สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานผลประกอบการประจำไตรมาสที่3ปี2562นะคะของบริษัทอินโดรามาเวนเจอร์จำกัดมหาชนสำหรับด้านซ้ายนะคะคุณ DK อากาวา CEO ของกลุ่มเพชรและฟีดสต็อกค่ะสำหรับนักลงทุนท่านใดที่มีคำถามนะคะสามารถสอบถามได้หลังจากจบ Presentation ค่ะ Start? Yeah, next slide. Go back. So basically our presentation is in 4 topics today. You can see last 12 months results, third quarter 2019, project updates, and the outlook, the way we look at the business today. Next slide. So if you look at it, the key messages which are coming, that last 12 months, the volume grew by 24% year on year, which is 11% on organic basis. This means the demand is pretty strong, and particularly in our integrated PET business. We generated very strong cash flow. If you see, operating cash flow was $1.3 billion versus $0.95 billion year on year. This is because of the intense focus on working capital management. So you can see that this is higher than EBITDA. This means that we are doing much better cash conversion. However, the core EBITDA last 12 months declined by 8% from about 1.26 versus 1.38, primarily because of lower industry-wide spreads in integrated PET, MEG, and IPA. So spreads were not good. The Huntsman asset acquisition, which is expected to be completed in January, our largest and most strategic acquisition, is expected to close by first quarter 2020. And it has reported very strong results. Actually, for third quarter only, it made 122 million EBITDA, and last 12 months is 360, which is in line with what we thought. But if you see, third quarter is pretty strong. We expanded and announced new investment in our recycling. I think the PET still remains a highly recyclable product, but however, we keep investing in recycling to demonstrate our commitment, and it also creates return on the assets. It's not that we are doing this investment for protecting our business, but it has its own return. So in spite of, as you can see, the trade wars inducing a challenging macro and industry environment and the undercurrent on plastic sustainability, as you can understand from the news media, I'm very encouraged to see that underlying PET demand remains very robust, which we are seeing. As you can see, the growth is very strong. And I'm also confident that IVL's resiliency and ability to succeed through the cycle as demonstrated by our strong operating cash flow. So you can see the cash flow is pretty strong. Next slide. สำหรับประเด็นหลักในผลการดำเนินงานรอบ 12 เดือนสิ้นสุดไตรมาสที่ 3 2562 มีดังนี้ค่ะ ปริมาณการผลิตเพิ่มขึ้น 24% โดย 11% เป็นผลจากการเติบโตจากภายในมาจากอุปสงค์ที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจ Integrated PET กระแสเงินสดเพิ่มขึ้นจาก 0.95 เป็น 1.3 พันล้านดอลลาร์เมื่อเทียบกับปีก่อนเป็นผลจากการบริหารเงินทุนหมุนเวียนที่ดีขึ้น Core EBITDA ลดลงจาก 1.38 เป็น 1.2 พันล้านดอลลาร์เมื่อเทียบกับปีก่อนสาเหตุหลักมาจากการลดลงของสเปรดในอุตสาหกรรม Integrated PET, MEG และ IPA การเข้าซื้อกิจการ Huntsman หรือ Spindletop เป็นการควบรวมเชิงกลยุทธ์ที่ใหญ่ที่สุดโดยจะแล้วเสร็จในไตรมาสที่ 1 ปี 2563 ซึ่ง Spindletop มีผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งสอดคล้องกับปีก่อนบริษัทขยายการลงทุนใหม่ๆในธุรกิจรีไซเคิลในฐานะที่บริษัทเป็นผู้นำอุตสาหกรรมเพชรและการเปลี่ยนแปลงไปใช้เพชรแบบหมุนเวียนแม้ว่าสงครามการค้าส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมรวมถึงการถกเถียงในเรื่องความยั่งยืนของพลาสติกบริษัทมองว่าความต้องการของเพชรยังคงแข็งแกร่งซึ่งเห็นได้จากปริมาณการผลิตของบริษัทค่ะ Next slide. So what went right, what went wrong? If you see what went well, industry grew, and you can see volume demand growth is strong. Very strong operating cash flow. Huntsman acquisition is on track, which is one of our most strategic acquisition. TRIS reaffirmed our
rating, A minus, even after considering the debt coming from Spindle Debt, top acquisition, which shows our healthy balance sheet. And we have taken steps for recycling, which is by creating a new group, Indorama Ventures Recycling Group. If you see what should have been gone better or which went adverse, the trade war induced weaker macro environment has impacted industry-wide integrated PET, MEG, IPA, and lifestyle fiber spreads. Our interest inventory losses have been 276 million, which is actually not a cash loss, primarily due to very strong drop into the paraxylene and MEG price. The IVOG turnaround, unplanned shutdown, and also conversion of line from PTA to IPA costed us $155 million, which is actually, we are taking different steps to minimize the losses. The Lake Charles got delayed up to first quarter 2020, so next year we'll have benefit of this Lake Charles startup. And the fiber mobility vertical performed below par due to the weak automobile sector. So this gives you some idea that what went well and what affected our earning for last 12 months, although the cash flow remained pretty strong. ในช่วง1 ปีที่ผ่านมาบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกและลบดังนี้ลำดับแรกการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นจากการเติบโตของอุปสงค์ส่งผลให้บริษัทมีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเพิ่มขึ้นการเข้าซื้อกิจการ Huntsman เป็นการควบรวมเชิงกลยุทธ์ที่ใหญ่ที่สุดนอกจากนี้ TRIS คงระดับความเชื่อมั่นที่ AA ลบโดยพิจารณาการเข้าซื้อกิจการ Huntsman ร่วมด้วยซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงฐานะการเงินที่แข็งแกร่งของบริษัทรวมถึงบริษัทให้ความสำคัญกับธุรกิจรีไซเคิลเห็นได้จากการจัดตั้งกลุ่ม Indorama Ventures Recycling Group ขึ้นมาโดยมีวิสัยทัศน์ในการเติบโตในธุรกิจนี้ถัดมาเป็นสิ่งที่เราสามารถจะพัฒนาขึ้นได้อีกจากสงครามการค้าส่งผลให้เศรษฐกิจภาพรวมอ่อนแอลงรวมถึงอัตรากำไรของอุตสาหกรรม Integrated PET, MEG, IPA และผลิตภัณฑ์ไลฟ์สไตล์ในธุรกิจไฟเบอร์อย่างไรก็ตามบริษัทยังคงมีผลประกอบการที่ดีกว่าเจ้าอื่นในอุตสาหกรรมจากการที่มีโรงงานตั้งอยู่ทั่วโลกและความได้เปรียบจากการควบรวมห่วงโซ่มูลค่าการขาดทุนจากสินค้าคงเหลือ$276 ล้านเป็นผลมาจากราคาตลาดที่ลดลงการปิดซ่อมบำรุงตามแผนเพื่อเปลี่ยนคาตาลิสต์ในโรงงาน EOG และปิดซ่อมบำรุงนอกเหนือจากแผนรวมทั้งการแปลงสายการผลิตจาก PTA เป็น IPA ในประเทศสหรัฐอเมริกาส่งผลให้ EBITDA ลดลง$155 ล้านจากความล่าช้าของโรงงานแคคเกอร์ที่ได้ประกาศไปบริษัทพร้อมเริ่มดำเนินการในไตรมาสที่1ปี 2563 นอกจากนี้ผลการดำเนินงานของกลุ่ม Mobility ในธุรกิจไฟเบอร์ต่ำกว่าที่คาดไว้เนื่องจากภาคยานยนต์ทั่วโลกอ่อนแอลง If you see the last 12 months, the volume grew by 24%, which is basically a strong growth in PET and fiber, in spite of lower volumes in integrated oxides. Organic volume grew by 11%. 13% came from inorganic. The revenues are up by 15% to 11.6 billion baht, $11.6 billion. Last 12 months, third quarter core EBITDA is down 8%, as you can see, to $1.26 billion because of sharp contraction in industry spreads. However, the operating cash flow is very strong at $1.3 billion because of better working capital management, which is up by 36%. The core EPS without inventory loss declined from Thai baht 4.46 to Thai baht 2.63 because of the additional depreciation burden. And net operating debt to equity still remains strong, went up by 8 basis points to 0.61. So this is the last 12 months financial results. สำหรับรอบ 12 เดือนสิ้นสุดไตรมาสที่ 3 2562 มีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ ปริมาณการผลิตเพิ่มขึ้น 24% เท่ากับ 12.3 ล้านตัน โดย 11% มาจากการเติบโตจากภายใน ส่วน 13% ที่เหลือมาจากการเติบโตจากภายนอก จากการควบรวมธุรกิจเพชรในประเทศอินเดียและ PTA ในประเทศอินโดนีเซีย มาเป็นส่วนหนึ่งในงบการเงินบริษัท
รายได้เพิ่มขึ้น 15% เป็น 11.6 พันล้านดอลลาร์โดยรายได้ที่เพิ่มขึ้นน้อยกว่าปริมาณการผลิตเนื่องจากการลดลงของราคาถ้าพิจารณาราคาเพชรและ MEG พบว่าราคาลดลง 11% และ 34% ตามลำดับเมื่อเทียบจากปีก่อน Core EBITDA ลดลง 8% เป็น 1.3 พันล้านดอลลาร์จากการหดตัวของส่วนต่างอุตสาหกรรมถูกชดเชยกับปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นนอกจากนี้บริษัทมุ่งเน้นการบริหารเงินทุนหมุนเวียนส่งผลให้กระแสเงินสดจากการดำเนินงานเพิ่มขึ้น 36% เป็น 1.3 พันล้านดอลลาร์ Core EPS ลดลงจากเดิม 4.46 บาทเป็น 2.63 บาทในช่วง 12 เดือนล่าสุดเมื่อเทียบกับปีก่อนอัตราหนี้สินจากการดำเนินงานสุทธิต่อทุนเพิ่มขึ้นจาก 0.53 เป็น 6.1 เท่าเนื่องจากการเสร็จสิ้นการเข้าซื้อธุรกิจต่างๆIf you look at third quarter results, next slide. This shows a stronger EBITDA drop. As you can see, decline in core EBITDA is about 31% to $281 million because of the spreads came off from an exceptionally strong third quarter. Last year, third quarter 18 was very strong because of supply disruptions. However, on the positive side, in areas within the IVL control, you can see the operating cash flow is $405 million, which is much in excess of 281, showing 47% year-on-year increase. So that shows that our working capital management is very strong. Our net working capital reduced by 3 days. สำหรับไตรมาสที่ 3 2562 มีผลการดำเนินงานดังนี้ Core EBITDA ลดลง 31% เมื่อเทียบปีต่อปี เนื่องจากไตรมาสที่ 3 ปีที่แล้วมีอัตรากำไรแข็งแกร่งจากอุปทานที่หยุดชะงัก อย่างไรก็ตามบริษัทมีการจัดการเงินทุนหมุนเวียนที่ดีขึ้น ส่งผลให้กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานเพิ่มขึ้น และมีระยะเวลาเงินทุนหมุนเวียนสุทธิลดลง 3 วันค่ะ So this shows you in more details how the core EBITDA of third quarter 19 versus last year third quarter 18. The green segment, which is our integrated PET business, illustrates the magnitude of integrated PET spread contraction, as you can see compared to last year, on total IVL core EBITDA in third quarter 19. However, it benefited from higher volume. The integrated oxides and derivative contribution to IVL core EBITDA, represented by the red segment, halved, nearly became half as a result of lower spreads and lower volumes. So volumes were affected because of a combination of plant tar activity at our IVOG site for catalyst change, unplanned shutdowns, including FM, and line conversion from PTA to IPA. I'm happy to share with you that these facilities are back online today, operating at full capacity. We have restructured our fiber business, the yellow segment, as you can see, into 3 market-oriented verticals: mobility, hygiene, and lifestyle. Each vertical has a dedicated management team which is tasked to consolidate its asset footprint to capture combined synergies. On specialty chemicals, light blue segment, as you can see, but IPA price collapsed on the back of new supplies, leading the decline in core EBITDA. We are seeing some restructuring happening in this business. In spite of the challenging external environment, I want to commend my management team who have undertaken efforts in better working capital management as the operating cash flow grew strongly from $101 to $121 million, as you can see in the slide. สำหรับผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 3 ปี 2562 ในแต่ละธุรกิจพบว่าธุรกิจ Integrated PET ส่วนสีเขียวสะท้อนให้เห็นถึงการลดลงของอัตรากำไรของ Integrated PET เมื่อเทียบกับ Core EBITDA โดยรวมของบริษัทและในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาได้ประโยชน์จากปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นธุรกิจ Integrated Oxide and Derivative ส่วนสีแดงได้รับผลกระทบจากอัตรากำไรและปริมาณผลิตที่ลดลงโดยปริมาณการผลิตได้รับผลกระทบจากการปิดซ่อมบำรุงตามแผนเพื่อเปลี่ยนคาตาลิสต์ในโรงงาน EOEG และการปิดซ่อมบำรุงที่นอกเหนือจากแผนรวมทั้งการเปลี่ยนสายการผลิตจาก PTA เป็น IPA ซึ่งโรงงานดังกล่าวได้กลับมาดำเนินการตามปกติแล้วในธุรกิจไฟเบอร์ในส่วนของสีเหลืองบริษัทได้จัดโครงสร้างใหม่ออกเป็น 3 กลุ่มได้แก่ผลิตภัณฑ์ Mobility, Hygiene และ Lifestyle โดยธุรกิจแต่ละด้านมีคณะผู้บริหารจัดการสินทรัพย์และรับรู้ผลประโยชน์ร่วมกันทั้ง 3 ธุรกิจสำหรับธุรกิจ Special Chemicals จากกราฟสีฟ้าภาพรวมจะเห็นว่าราคาของ IPA
ลดลงค่อนข้างมากซึ่งเป็นผลจากอุปทานใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นทำให้ Core EBITDA ลดลงอย่างเห็นได้ชัดด้วยความท้าทายจากสภาพแวดล้อมภายนอกทีมผู้บริหารพยายามบริหารเงินทุนหมุนเวียนให้ดีขึ้นซึ่งเห็นได้จากกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเพิ่มขึ้นจาก101เป็น$121ต่อตัน Maybe we can skip next slide. Just it's a bridge. Go to next. Yeah. Here we want to show you how IVL has been able to grow our operating cash flow. You can see in last 4 years. Our efforts on better working capital management were key to allow a growth in operating cash flow for the quarter. These efforts are continuing and we expect to continue to see positive operating cash flow contribution for our working capital management effects. As a result, IVL is able to not only sustain its dividend policy, but pay higher than its stated policy of 30% of net profit. As you can see, third quarter also we have announced our dividends of interim, which shows the strength of our company. จะเห็นว่ากระแสเงินสดจากการดำเนินงานเพิ่มขึ้นท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ท้าทายเกิดจากการบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนที่ดีขึ้นทำให้บริษัทสามารถจ่ายเงินปันผลได้อย่างต่อเนื่องและจ่ายมากกว่านโยบายของบริษัทที่กำหนดไว้ที่30%ของกำไรสุทธิ This is the integrated PET business. As you can see, our volume grew up by 22% with organic growth contributing 9%, demonstrating the strong underlying PET demand. Volume increase were offset by a decline in EBITDA per ton as we dropped from 125 to 74. This decline was primarily due to lower spreads on both integrated PET and PTA and also decline in paraxylene spread. We make paraxylene in America, so that was one of the reason. To counter the currently low spread environment in our integrated PET business, our management will focus on cost-saving initiatives, operation excellence and reliability, working capital optimization, and implementing our RPET growth strategy. So this is one of our key segment, and we are focusing on further cost reduction in this. ในส่วนของธุรกิจ Integrated PET จะเห็นว่าปริมาณการผลิตของเพชรเพิ่มขึ้น22%ซึ่งเป็นการเติบโตจากภายใน9%สะท้อนให้เห็นถึงอุปสงค์ของอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นถูกชดเชยด้วยการลดลงของ EBITDA ต่อตันซึ่งเป็นสาเหตุมาจากการลดลงของอัตรากำไรอุตสาหกรรมเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่ท้าทายผู้บริหารมีความคิดริเริ่มในการบริหารจัดการต้นทุนและจัดการเงินทุนหมุนเวียนรวมไปถึงพัฒนากลยุทธ์การเติบโตในธุรกิจรีไซเคิล Next slide we can skip. This slide shows you region-wise performance. So as you can see, we recorded the strongest EBITDA in Americas where the spreads were least impacted, apart from the lower spreads of paraxylene. So you can see we made $112 per ton. But if you take paraxylene, then we got beating. As you can see in the table, adjusting for the PX spread change and inventory losses, our business performed well in Americas, overall and on a per ton basis. However, the volume flow from China destined to the US were diverted to Europe because of anti-dumping duty. We saw the margin pressure in Europe, which is an import market. Likewise, Asian margins were challenged because of stock buildup in China. As you can see, drop from 119 to 60. So Americas remains a very strong business, continue to remain a strong business. บริษัทมี EBITDA ที่แข็งแกร่งในทวีปอเมริกาเนื่องจากอัตรากำไรที่ได้รับผลกระทบน้อยสุดโดยที่ไม่รวมถึงอัตรากำไรที่ลดลงของ PX ผลการดำเนินงานในอเมริกาที่ไม่รวม PX ค่อนข้างดีจะเห็นได้จาก Core EBITDA และ Core EBITDA ต่อตันอย่างไรก็ตามการส่งออกของอุตสาหกรรมในประเทศจีนที่ต้องส่งไปอเมริกาถูกโยกไปในยุโรปซึ่งส่งผลกระทบต่ออัตรากำไรในกลุ่มยุโรปตะวันออกกลางและแอฟริกาขณะเดียวกันอัตรากำไรในเอเชียได้รับผลกระทบจากสินค้าคงเหลือที่ค้างสต็อกที่เพิ่มขึ้นในประเทศจีนและอุปทานในตลาดที่เพิ่มสูงขึ้น Next slide. Yeah, this is just an example of a bottle made from marine waste recovered from marine PET, and Indorama was part of it with Coca-Cola. So there's no worry about PET, just to make sure that single-use plastic PET is not a worry. ที่ผ่านมานะคะบริษัทโคคาโคล่าพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถเปลี่ยนพลาสติกคุณภาพต่ำเป็นคุณภาพสูงได้
รวมถึงบรรจุภัณฑ์ประเภทอาหาร ปัจจุบันมีขวดตัวอย่าง 300 ขวดที่ผลิตจากพลาสติกรีไซเคิล 25% จากทะเล นอกจากนี้ยังมีวัตถุดิบที่สามารถนำไปผลิตผลิตภัณฑ์รีไซเคิลได้ ซึ่งสามารถลดจำนวนการผลิตของเพชรจากเชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งเทคโนโลยีนี้เป็นผลจากการร่วมมือของบริษัท IVL, Ionica, Coca-Cola และพาร์ทเนอร์รายอื่น So the biggest challenge has been in integrated oxide. It has been a very challenging year for our integrated oxides and derivative business. The declining profit is mainly due to poor MEG margins and unplanned shutdown and equipment changes. EO, which represents 40% of our production volume, has performed well overall, as you can see from the graph. EO margins have remained relatively steady. You can see the EO is in dark red, as reflected in the EO contribution to core EBITDA. EG, which is cyclical and represents the remainder of our production volume, has been challenged. The EBITDA decline in EG reflects the decline in industry-wide MEG spread due to supply increase in Asia. Many new plants got built in Americas. Unplanned shutdown and equipment changes, as discussed earlier, significantly added to the exceptional profit decline. Unplanned shutdown contributed to $37 million core EBITDA decline in LTM. The facility is now back online at full operating, and this was compounded by $23 million EBITDA loss in LTM from the capital exchange of $60 million, as you can see, and this quarter was $4 million. However, our management is focused in integrated oxide for basically integrating the spindle top, startup of the cracker, operation excellence, and reliability. So that will be the focus in this segment. สำหรับธุรกิจ Integrated Oxide and Derivative มีผลการดำเนินงานลดลงมีสาเหตุมาจากอัตรากำไรของ MEG ที่ลดลง และการปิดซ่อมบำรุงนอกเหนือจากแผน กลุ่ม EO มีสัดส่วนเป็น 40% ของปริมาณการผลิต ซึ่งยังคงทำได้ดีในภาพรวม ในขณะที่อัตรากำไรของ EO ยังคงทรงตัว ในขณะที่ EG ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีวัฏจักรขึ้นลงตามสภาวะอุตสาหกรรม สะท้อนให้เห็นถึงการลดลงของอัตรากำไร MEG ซึ่งเป็นผลจากอุปทานที่เพิ่มสูงขึ้นในทวีปเอเชีย การปิดซ่อมบำรุงนอกเหนือจากแผน ส่งผลให้ Core EBITDA ลดลง $37 ล้านในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันกลับมาดำเนินการตามปกติแล้ว นอกจากนี้ Core EBITDA ลดลง $23 ล้านจากการปิดซ่อมบำรุงตามแผน ในอนาคตผู้บริหารมุ่งเน้นในเรื่องดังต่อไปนี้นะคะ การควบรวมและสร้างประโยชน์ร่วมกันจากการเข้าซื้อกิจการ Spindle Top การเริ่มดำเนินงาน Gas Cracker และการพัฒนาความเป็นเลิศและเสถียรภาพในการดำเนินงานจากการเข้าซื้อสินทรัพย์ Spindle Top. So this is the slide about the performance of Huntsman's asset which we acquired, which will be get closed in the first quarter, like January. So you can see the recent release of Huntsman third quarter results and their reporting of their discontinued operations, which comprises of the assets we are acquiring. Huntsman reported a 55% increase in EBITDA from third quarter 18 to third quarter 19, as you can see from 79 to $122 million. This is in spite of the decline in MEG EBITDA. As you can see, MEG EBITDA dropped from 19 to 12. We also got certain feedbacks about the communication of the Huntsman deal, and we want to clarify two things. There was a question about the difference between the Huntsman reported number and IVL adjustment. Let me clarify again that this was due to the difference in the accounting standards on turnaround and inspection, and it's shown here again. In addition, we received synergy to clarify the sources of the announced 100 million synergy we expect to deliver within next 3 years. 40 million will come from operation excellence, including procurement and efficiencies, and 60 million will come from specialty surfactant project, which will have an investment outlay of $240 million. Since acquisition, we have also identified many other opportunities which will further reduce the cost. And as you know, the basic reason for this investment, and which is showing very strong result, is because of geo-advantage, low-cost US Gulf Coast feedstock, foundation for IVL to grow in advantage feedstock again, and captive outlet for our Lake Charles cracker. So this acquisition is right on the track by showing the performance of third quarter and all LTM basis. สำหรับผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 3 2562 ของ Huntsman
EBITDA ของ Huntsman ในไตรมาสที่ 3 เฉพาะส่วนที่ IVL ถือเพิ่มขึ้น 56% เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อน แม้ว่า EBITDA ของ MEG จะลดลงอย่างมากในปีที่แล้ว บริษัทขอชี้แจงในส่วนของการเข้าซื้อกิจการ Huntsman 2 เรื่อง เรื่องแรก ความแตกต่างของตัวเลข Huntsman และตัวเลขปรับปรุงของ IVL เป็นผลมาจากมาตรฐานบัญชี เรื่องที่ 2 ที่มาของประโยชน์ร่วมกันมูลค่า$100 ล้านที่จะเกิดขึ้นใน 3 ปีข้างหน้าแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรก$40 ล้านจากการดำเนินงานที่เป็นเลิศและประโยชน์ร่วมกันจากการจัดซื้อและประสิทธิภาพการดำเนินงาน ส่วนที่ 2 $60 ล้านจากโครงการ Special Surfactants สำหรับการเข้าซื้อกิจการ Spindletop มีกลยุทธ์ที่ชัดเจนดังนี้ ความได้เปรียบด้านภูมิภาคและต้นทุนต่ำของ Feedstock ในแถบชายฝั่งอเมริกา ฐานในการเติบโตของบริษัทจากความได้เปรียบของ Feedstock ในแต่ละภูมิภาค และการนำวัตถุดิบมาใช้เองของโรงงานในแครกเกอร์ Now, if you come to the fiber business, as you know, we have recently reorganized into 3 verticals, basically the hygiene, mobility, and lifestyle. Let me give you a overview of the performance. Hygiene volumes, as you can see, were higher in third quarter 19, driven by strong non-woven fabric and fiber demand in North America. Mobility has remained resilient, but is below plan due to the global slowdown in demand in weak automotive sector performance. Lifestyle has been adversely impacted since 2018 as stock overhang has been affecting the margin. This is expected to normalize as end demand continue to grow. We have launched a comprehensive review of each vertical to lower cost and improve productivity, optimize and consolidate the asset footprint and capture combined synergies, refine the operating model and reorient each vertical to a customer and efficiency focus. We'll be sharing this plan in further future. As you can see, the return on capital employed is not very attractive, as last 12 months has been about 3%. So we feel that this will go up as we take all these actions. สำหรับธุรกิจไฟเบอร์สบริษัทได้จัดโครงสร้างธุรกิจใหม่เป็น 3 กลุ่ม ตามตลาดที่รองรับได้แก่ Mobility, Hygiene และ Lifestyle ปริมาณการผลิตของธุรกิจ Hygiene เพิ่มสูงขึ้นในไตรมาสที่ 3 ปี 2562 เป็นผลมาจากผ้าใยนอนวูเวนประกอบกับอุปสงค์ของเส้นใยที่แข็งแกร่งในอเมริกาเหนือธุรกิจ Mobility ยังคงทรงตัวแม้จะมีการชะลอตัวของอุปสงค์ระดับโลกและสัญญาณที่อ่อนแอในอุตสาหกรรมยานยนต์ในขณะที่ธุรกิจ Lifestyle ได้รับผลกระทบด้านลบจากสินค้าคงเหลือส่วนเกินส่งผลต่ออัตรากำไรโดยคาดว่าจะกลับสู่ภาวะปกติจากอุปสงค์ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องบริษัทได้ทบทวนแนวปฏิบัติในแต่ละกลุ่มเพื่อลดต้นทุนใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์ได้อย่างเหมาะสมและปรับรูปแบบการดำเนินงานเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงานให้ดีขึ้น This we can skip. Yeah. This shows you regional performance of 3 fiber verticals, basically 3 verticals, lifestyle, mobility, and hygiene. As you can see, all the segments recorded volume growth with sizable growth in lifestyle and hygiene with our acquisitions. And on an EBITDA per ton basis, the mobility and the hygiene segment delivered improved margins, while life segment profitability was lower due to the stock overruns, as I discussed earlier. You can see drop from basically $111 to $50. So lifestyle was a issue. Yeah. ในส่วนของผลการดำเนินงาน 12 เดือนล่าสุดแบ่งตามประเภทธุรกิจพบว่าปริมาณการผลิตเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มไลฟ์สไตล์และไฮจีน EBITDA ต่อตันในกลุ่ม Mobility และ Hygiene มีอัตรากำไรที่ดีขึ้นในขณะที่กลุ่มไลฟ์สไตล์ได้รับผลกระทบจากสินค้าคงเหลือส่วนเกิน Specialty chemical, as you can see, this also the earning drop purely because of IPA. The specialty chemical segment has delivered lower earning, mainly due to the sharp decline in the industry-wide IPA spread, which has led to a negative EBITDA, as you can see. On an LTM basis, the NDC and PET HVA segment have improved, but declined in Q3 19. As part of our currently ongoing broader strategy, we are assessing our current future specialty chemical product portfolio and defining our desired position in specialty chemicals. Particularly, we think that IPA, there will be improvement very soon.
สำหรับผลการดำเนินงานของธุรกิจ Special Chemicals ที่ลดลงเป็นผลมาจากอัตรากำไรของผลิตภัณฑ์ IPA ที่ลดลงอย่างรุนแรงส่งผลให้ EBITDA ของ IPA ติดลบ ในขณะที่ EBITDA ของ NDC และ PET HVA ปรับตัวดีขึ้นในช่วง1ปีที่ผ่านมาแต่ลดลงในช่วงไตรมาสที่3ปี 2562 Next slide we can skip. Yeah. Packaging, moving to our packaging segment, the vertical has performed strongly. As you can see, 17 million versus 11 million in this quarter, YTD 66 versus 45. This is in line with the role of PET as a preferred form of packaging resin. Its beneficial properties on cost, carbon footprint, and recyclability compared to other beverages packaging materials. So this remains strong. สำหรับกลุ่มธุรกิจแพคเกจจิ้งมีผลประกอบการที่แข็งแกร่งซึ่งเป็นผลมาจากการเติบโตของอัตรากำไรและปริมาณการผลิตรวมถึงการเข้าซื้อบริษัทเมดโกพลัสในเดือนพฤศจิกายน 2561 ที่ผ่านมาบริษัทเชื่อว่าผลการดำเนินงานของกลุ่มจะเติบโตไปในทิศทางเดียวกันกับการเติบโตของอุปสมบทของบรรจุภัณฑ์เพชรซึ่งสอดคล้องไปกับคุณสมบัติของเพชรซึ่งมีต้นทุนต่ำรวมถึงปริมาณการปล่อยคาร์บอนและความสามารถในการรีไซเคิลเมื่อเปรียบเทียบกับบรรจุภัณฑ์อื่น If we come to projects, if you see the list of projects demonstrate still there is a attractive growth opportunities and makes investment through the cycle globally and across our businesses. Integrated PET vertical will see an expansion via Corpus Christi in North America, which will start in the first quarter of 22. The IOD vertical continues to add capacity both via IVL ethylene cracker and you can see the Spindletop acquisition in US, Asia and Australia. We expect operational startup of the crackers and completion of the Spindletop asset acquisition in first quarter 2020. Our fiber vertical will add about 30,000 tons of capacity across US, Europe and Asia. So we still have a lot of growth opportunities in our different verticals. สำหรับโครงการต่างๆในกลุ่ม Integrated PET มีการขยายการลงทุนผ่าน Corpus Christi ในทวีปอเมริกาเหนือรวมถึงมุ่งเน้นไปในธุรกิจรีไซเคิลอย่างต่อเนื่องสำหรับกลุ่ม Integrated Oxide and Derivative มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องจากโรงงาน IVL ซึ่งผลิตเอทิลีนแครกเกอร์โดยบริษัทคาดว่าจะเริ่มดำเนินงานผลิตและเสร็จสิ้นการเข้าซื้อกิจการ Spindletop ในไตรมาสที่ 1 ปี 2563 นอกจากนี้มีกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้น 30,000 ตันในธุรกิจไฟเบอร์สอีกทั้งบริษัทลงทุนอย่างต่อเนื่องในธุรกิจต่างๆ If we come to recycling, I think some of you may be worried that how the PET, the PET is the future of sustainable packaging for three strong reasons. Very low carbon footprint as 60% versus aluminum, 100% recyclable, 1/3 of cost versus other aluminum. So therefore we are working with leading consumer brands to help them fulfill their commitment to better plastic waste management and participate in the circular economy. We are proud to be a partner with Coca-Cola as they strive to have 50% of their PET packaging to be fully recyclable by 2030. So PET is a very, very strong polymer. The head start in recycling gives IVL a distinct advantage in our relationship with all our customers as we help them and redefine by cutting edge in their evolving packaging needs. บริษัทเชื่อว่าธุรกิจเพชรเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืนเนื่องจากปริมาณการปล่อยคาร์บอนที่ต่ำกว่าผลิตภัณฑ์ที่สามารถรีไซเคิลได้ 100% เมื่อเทียบกับพลาสติกชนิดอื่นต้นทุนต่ำเมื่อเทียบกับแก้วและอลูมิเนียมบริษัทจึงร่วมมือกับแบรนด์ชั้นนำเพื่อพัฒนาการจัดการของเสียและมีส่วนร่วมในธุรกิจเศรษฐกิจหมุนเวียนดังที่เห็นได้จากการร่วมมือกับบริษัทโคคาโคล่าที่ผลักดันในการใช้บรรจุภัณฑ์รีไซเคิลให้ได้ 50% ภายในปี 2573 In fact, the increased focus on plastic sustainability is already providing positive substitution opportunities for PET. As shown on this page, given its inherent recyclable nature, you can see some convergence happening from polystyrene to PET. Through technical advancement and innovation, PET has been able to gain shares from high-density polyethylene, polypropylene, and polystyrene. Even paper has a lot of water intact, so it's not a sustainable product.
Like, for example, Danone in Argentina has revamped its packaging for yogurt to PET in line with the transition to the circular economy. We remain very confident that as people become more aware of the recyclability of the plastic product, the uses and application will only continue to increase rather than going other way. การที่บริษัทให้ความสำคัญกับการใช้พลาสติกอย่างยั่งยืนเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับเพชรในการเป็นสินค้าทดแทนเนื่องจากสามารถนำมารีไซเคิลได้นอกจากนี้ความก้าวหน้าทางเทคนิคและนวัตกรรมของเพชรจะช่วยเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดจาก HDPE PP PS และบรรจุภัณฑ์จากกระดาษตัวอย่างเช่นบริษัทดาโนได้ปรับปรุงบรรจุภัณฑ์โยเกิร์ตไปใช้บรรจุภัณฑ์แบบเพชรแทนบริษัทจึงมีความเชื่อมั่นว่าการที่ประชาชนตระหนักถึงการใช้พลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้ทำให้ปริมาณการใช้เพชรเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง This is our recycling platform. As you can see, recycling and circular economy models becomes increasingly prevalent. We currently have 10 plants and running that so far has recycled more than 46 billion PET bottles. We continue to invest and maintain our leadership position in the recycling space, not only because it is the right thing to do from a sustainability point, but also it creates return on the investment. Our targeted capex is about $1 billion into recycling, which will also generate, as you can see, 12 to 14% return, which is above cost of capital, and also leverages our PET supply. So we remain committed to recycling as a support to our PET business, and which also creates return. เนื่องจากการรีไซเคิลพลาสติกและรูปแบบเศรษฐกิจหมุนเวียนได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นและบริษัทซึ่งเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมปัจจุบันเรามีโรงงานรีไซเคิลทั้งหมด10แห่งซึ่งสามารถรีไซเคิลขวดเพชรได้มากกว่า 46,000 ล้านขวดนอกจากนี้บริษัทลงทุนอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นผู้นำในธุรกิจรีไซเคิลบริษัทมีงบรายจ่ายฝ่ายทุนในธุรกิจรีไซเคิลประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งจะช่วยเพิ่ม EBITDA และสร้างผลตอบแทนมากกว่าต้นทุนเงินลงทุนของบริษัท Next. So outlook, still the company targets to double their EBITDA in 5 years by 2023. We have a number of strategic priorities both in the corporate level and each of the key segments. As you can see, implement cost management program, working capital management program, operation excellence, global shared services and indirect procurement. We also continue to focus on working capital management as well as reinforce our customer-centric culture, ensuring we continuously focus on the need of our customers. At the segment level, we continue to expand our recycling footprint and will complete the Corpus Christi, which is highly cost-competitive project. Integrated oxide and derivative segment remain focused on closing the Huntsman asset acquisition and startup of cracker by first quarter 2020. And our fiber segment will extract synergies in 3 verticals, which also focuses on organic growth and innovation. We will pause on doing any major acquisition over the next 12 months, as our management focus will be today totally on consolidation and create efficiencies. สำหรับเอาลุกของบริษัทในอนาคตใน 5 ปีข้างหน้าบริษัทมีเป้าหมายที่จะเพิ่ม EBITDA เป็น 2 เท่าภายในปี 2566 ในกลยุทธ์ระดับองค์กรบริษัทมุ่งเน้นการบริหารต้นทุนขององค์กรเช่นการบริหารจัดการร่วมกันแบบ global share service และผลประโยชน์ร่วมจากการจัดซื้ออีกทั้งพัฒนาความเป็นเลิศด้านการดำเนินงานนอกจากนี้บริษัทมุ่งเน้นการจัดการเงินทุนหมุนเวียนและสร้างวัฒนธรรมองค์กรโดยมุ่งเน้นให้ลูกค้าเป็นศูนย์กลางเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในส่วนของกลยุทธ์ระดับธุรกิจบริษัทขยายการลงทุนอย่างต่อเนื่องในธุรกิจรีไซเคิลและจะเสร็จสิ้นการเข้าซื้อ Corpus Christi ในธุรกิจ Integrated PET สำหรับธุรกิจ Integrated Oxide and Derivative บริษัทวางแผนที่จะเสร็จสิ้นการเข้าซื้อ Huntsman และเริ่มดำเนินงาน Gas Cracker ในไตรมาสที่ 1 ปี 2563 ในส่วนของธุรกิจ Fibers บริษัทสร้างประโยชน์ร่วมจากการรวมกลุ่ม Mobility Lifestyle และ Hygiene ในขณะเดียวกันการมุ่งเน้นการเติบโตภายในและนวัตกรรมต่างๆโดยบริษัทจะหยุดการเข้าซื้อกิจการขนาดใหญ่ในอีก 12 เดือนข้างหน้าเพื่อให้ความสำคัญในการบริหารจัดการตามแผนกลยุทธ์ที่วางไว้ Next slide.
So this is just, I will encourage you, you know the CEO of Coca-Cola. You can see that you can go on the website and see this video where their CEO James Quincy said recently about the future global circular economy and the importance of PET and plastics, that PET plastic is the cheapest mode. So that wraps up our presentation and we'll take some questions now. สุดท้ายนี้บริษัทขอนำเสนอวิสัยทัศน์ของหนึ่งในพาร์ทเนอร์ของเราซึ่งก็คือบริษัทโคคาโคล่าโดย CEO ได้กล่าวถึงเศรษฐกิจหมุนเวียนรวมถึงความสำคัญของเพชรและพลาสติกในอนาคตผ่านทางเว็บไซต์ต่อไปนะคะจะเป็นเซสชั่นของ Q&A ค่ะ So we have some questions on the screen. The first question is how many months will the spread be on the low side? Can you translate? คำถามแรกนะคะถามว่าตัวอัตรากำไรของผลิตภัณฑ์หรือว่าสเปรดเนี่ยบริษัทมองว่าจะอยู่ในระดับต่ำเนี่ยไปอีกนานแค่ไหนคะ So integrated PET PTA spreads were down purely because of PTA. You know the trade barriers have affected the PTA demand in China. I think we expect this trade to resolve quickly, and we think that as soon as they resolve, at least from January onwards, the spread should bounce back. If you see, the demand is good. In China, still the polyester growth is about 11% till YTD up to September. So demand is very encouraging. ก็อย่างที่มันมีเรื่องของเทรดวอร์เนี่ยพวกเนี้ยก็คือจะ impact ตัว PTA demand นะคะในช่วงที่ผ่านมาซึ่งเราก็คิดว่าเรื่องเนี้ยมันจะได้รับการresolve ในเร็ววันนี้นะคะถ้าดูถึงไอ้ตัว demand โดยรวมของตัวผลิตภัณฑ์ทาง integrated PET ก็จะเห็นว่ามีความแข็งแกร่งที่ผ่านมานะคะอย่างตัวในจีนเนี่ยที่ผ่านมาก็ demand growth อยู่ที่ 11% นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดว่าอย่างน้อยๆประมาณเดือนมกราเนี่ยต้นปีหน้าน่าจะเห็นอะไรที่มันดีขึ้นค่ะ Next question, what is the target for next year? How much growth do you expect? คำถามถัดไปนะคะมองแนวโน้มปีหน้าอย่างไรมองว่าเป้าจะเติบโตเท่าไหร่ So this year we have expected production of 12.5 million tons. We expect 3 million tons to get added from Huntsman and then organic growth. So we are expecting nearly 20 to 25% growth in the next year. Just to remind that we will not have any inventory losses. This year we had significant inventory losses, as you can see in 9 months, nearly $200 million, or last 12 months about $280 million. Yeah. ก็ปีนี้นะคะก็คือ EBITDA เนี่ยก็ได้รับผลกระทบ No, target EBITDA we cannot say, but growth you can say. ก็คืออย่างที่บอกไปนะคะก็คือปีนี้เท่าไหร่ปีหน้าเนี่ยเราก็จะมีการเติบโตในตัวของที่เข้ามาเนี่ยจากโปรเจกต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว Cracker นะคะแล้วก็ตัว Huntsman Project ที่จะเข้ามาตอนต้นปี 2020 ค่ะ EBITDA naturally next year will be much higher because we will add Huntsman at $360 million coming up, and the more organic volumes, which will, and there will be no inventory losses, hopefully, so that which makes our reported EPS much better. ก็อย่างน้อยๆก็จะมีตัว Huntsman เข้ามาปีหน้าเนี่ย EBITDA ประมาณ$360 ล้านนะคะก็แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยตัว inventory loss เนี่ยก็จะต้องน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย EPS สุดท้ายเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นค่ะ The other question is, what is the factor that put product price spread under pressure? How do IVL handle it? So that's a good question, that how integrated PET, PTA spreads have come down. As I mentioned, more because of trade wars, as the demand of polyester, particularly PTA. PET margins have not come down so much. We think they have gone much below the cash cost, and they should rebound back as soon as some light about the trade barriers gets resolved. And eventually, even if trade barriers don't get resolved, the production is getting relocated to the different parts. So I think that will help.
And another factor is that RMB is weak. When the RMB is weak, when you're competing with Chinese in dollar terms, that becomes weaker. So this trade barrier also has impact of weaker RMB. คำถามถัดไปนะคะราคาผลิตภัณฑ์เนี่ยยังมีแรงกดดันจากปัจจัยใดบ้างนะคะและบริษัทรับมืออย่างไรก็อย่างที่กล่าวไปนะคะว่าราคาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับแรงกดดันจากตัวเทรดวอร์หลักๆเนี่ยก็เลยไปยังตัวผลิตภัณฑ์ตัว PTA นะคะตัว PET เนี่ยยังคง strong ยังคงแข็งแกร่งอยู่อย่างตัว PTA อย่างเงี้ยปัจจุบันเนี่ยถือว่าต่ำกว่าไอตัวอยู่ในระดับที่เรียกว่าเป็น industry cash cost แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเทรดวอร์มันยังไม่ได้รับการคลี่คลายเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็ควรจะรีบาวกลับขึ้นมานะคะปัจจัยอีกอันนึงเนี่ยก็คือตัวการอ่อนค่าของไอตัวค่าเงินของจีนนะคะทำให้การแข่งขันของการขายในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยค่อนข้างได้รับผลกระทบ The other question is an update on the cracker. When will the plant start? How much capex have you put in so far, and how much do you need to get it to start? Question. คำถามถัดไปนะคะก็อยากได้อัปเดตไอตัวแครกเกอร์เนี่ยว่าเราคาดว่ามันจะเริ่มดำเนินการได้เมื่อไหร่แล้วก็ใส่เงินทุนลงไปเท่าไหร่แล้วจนถึงณปัจจุบันนะคะแล้วก็เท่าไหร่ตัวคาเปกโดยรวมของแครกเกอร์เนี่ยจนกว่ามันจะขึ้นเริ่มดำเนินการเนี่ยจะต้องใส่คาเปกลงไปทั้งหมดเท่าไหร่ So cracker, actually, as you know, the investment increased because of the technical issues. We started it, and then there we had some environmental issues. Now it is ready to start anytime. I think next week we expect to start it. But of course, commercial startup will be in the early January 2020. The capex, including till the startup for the 3 months pre-operative, next year will be around $970 million. So that has been factored in. ค่ะตัวแครกเกอร์อย่างที่ทราบกันนะคะว่ามันมีการดีเลย์เนี่ยจากไอตัว technical problem ต่างๆแล้วก็ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมพวกนี้แต่ว่าตอนนี้ก็มีการปรับปรุงแก้ไขจนเรียบร้อยแล้วก็คาดว่าน่าจะเริ่มดำเนินการได้เนี่ยประมาณสัปดาห์หน้าแต่ว่าตัว commercial จริงๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณมกราคมปีหน้านะคะส่วนตัวคาเปกรวมๆของโปรเจกต์นะคะก็คาดว่าจนแล้วเสร็จเนี่ยน่าจะใส่เงินไปประมาณ970 ล้านเหรียญค่ะ The another question is, if the company believes there are many opportunities for growth, would it not be better to reinvest capital into the company rather than pay it out as dividend? ค่ะคำถามถัดไปนะคะถ้าบริษัทเชื่อว่ามันมีไอตัว opportunity ที่จะทำให้บริษัทเติบโตอีกเป็นจำนวนมากเนี่ยทำไมเราไม่เอาเงินกลับมาลงทุนแทนที่จะเอาเงินไปจ่ายเป็นตัว dividend ค่ะ As you know, our cash flow has been very strong in last 12 months, $1.3 billion. Our all expansion can be funded by our debt and our internal cash flow, so we don't see any dilution of equity. And it wouldn't be good, we deliberated at the board of directors level to reduce the dividend so long our cash flow visibility is there. So we just wanted to keep dividend, but of course it will be subject to the board's approval next time. Yeah. ค่ะก็อย่างที่ที่บริษัทเห็นนะคะก็คือตัว cash flow ของบริษัทเนี่ยค่อนข้างมีความแข็งแกร่งมากตัวอย่าง last 12 months ไตรมาสเนี้ยค่ะก็ cash flow เนี่ย operating cash flow อยู่ที่ 1.3 ล้านเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความอย่างไอโครงการสำหรับการเติบโตของบริษัทในอนาคตเนี่ยเราก็สามารถ support ได้ด้วยตัว internal cash flow หรือก็ตัว debt ของบริษัทนะคะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาdilute ตัว equity เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่บอร์ดของเราพิจารณานะคะว่าจะจ่ายเงินปันผลจำนวนเท่าไหร่ The last question is, core EBITDA. Yeah. คำถามสุดท้ายนะคะบริษัทคาดว่าตัว Core EBITDA ในปี 2020 จะเพิ่มขึ้นกว่าปี 2019 หรือไม่ Well, no doubt about it, because we will have $360 million or more coming from Huntsman acquisition and also from organic growth. So there is no doubt you can calculate yourself that with the growth, how much will be 2020 EBITDA and what will be the EPS when no inventory losses are there.
ค่ะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอะนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็มีตัว contribution จาก Huntsman มาแล้วเนี่ย360 ล้านเหรียญนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตัว inventory loss ก็น่าจะลดลงจากปีนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถลองไปคำนวณดูเอาเองได้นะคะว่ามันควรจะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณเท่าไหร่ The next question is the recycled PET production have better margin than normal PET production? ค่ะคำถามถัดไปอะนะคะตัว Recycle PET เนี่ยมีอัตรากำไรที่ดีกว่าตัว PET ปกติหรือไม่ Absolutely. Today, the brand owners need much more recycled PET. Actually, in Europe, we are seeing $350 higher prices, and as compared to the virgin PET. So, this is going to be there, and that's why our return on recycling will be good. ค่ะแน่นอนอยู่แล้วนะคะอย่างณปัจจุบันเนี่ยความต้องการตัว Recycle PET เนี่ยค่อนข้างสูงด้วยนะคะอย่างที่เห็นเนี่ยอย่างตัวในทวีปยุโรปปัจจุบันเนี่ยตัว Recycle PET เนี่ยมีอัตรากำไรสูงกว่าPET ปกติอยู่ที่ประมาณ350 ล้าน350 เหรียญต่อตันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างตัว Return ของ Recycle แน่นอนว่าจะต้องมีอยู่ในระดับที่สูงค่ะ The next question is very good question. Why ethylene glycol is very weak this time? Will the margin recover, and why it will recover? ค่ะคำถามถัดไปนะคะทำไมตัว MEG นะคะถึงได้ซอฟนะคะแล้วก็ตัวอัตรากำไรของมันเนี่ยจะrecover ไหมแล้วถ้ามัน recover เนี่ยเพราะอะไร Yeah, ethylene glycol margins are very weak because a lot of capacities got built in United States and little bit poor demand at present. Today, glycol margins for integrated naphtha base has dropped a lot. They are below cash cost, which is reflected in many petrochemical companies' earning. You might be seeing who produce glycol. Dow Chemicals has reported lower earning. Many companies have reported lower earning. Will the margin recover? We hope that this will recover. The reason is coal-based MEG in China, the cost is higher. And I think that will reduce the production in China, and this will also overall, already the inventory in China has come down to record low. And we recently saw some improvement in the prices. So these are the factors, but still the US cost structure is low, so you will see some rationalization happening. It's a challenging time. So we think that this will balance out and there will be some improvement in the glycol margin. But this is actually, long glycol is very good for us. We are a big buyer of glycol, 2 million tons. And today every supplier wants to sell us. And we are getting much more advantage in PET business, which will get reflected in next year. ค่ะก็ไอตัวไกลคอนะคะปัจจุบันเนี่ยที่มันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะคะหลักๆก็คือมาจากตัว capacity ที่เกิดขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะก็คือมี capacity เพิ่มเข้ามามากดังจะเห็นว่าอย่างตัวบริษัทต่างๆเนี่ยที่มีการผลิตตัวไกลคอเนี่ยก็คือมีประกาศรีซอสออกมาที่อ่อนตัวลงนะคะถามว่า margin เนี่ยของมันเนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นอย่างตัวอัตรากำไรปัจจุบันของตัวไกลคอเนี่ยถือว่าณตอนนี้ก็คือต่ำกว่า cash cost ของมันแล้วนะคะแล้วก็ปัจจุบันอย่างเงี้ย margin ของไกลคอจะเพิ่มขึ้นได้จากสาเหตุใดบ้างนะคะก็ตัว coal to ไอตัว MEG เนี่ยในประเทศจีนนะคะจะเห็นว่า cost ของมันเนี่ยสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามีการปรับลดอัตรากำลังการผลิตในประเทศจีนนะคะก็จะทำให้ตัวอัตรากำไรของตัวไกลคอเนี่ยมีการบาลานซ์มากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่มีต้นทุนการผลิตไกลคอที่ต่ำกว่าเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลกระทบในตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้ามองถึงในจุดยืนของ IVL เนี่ยเราเป็นผู้ซื้อไกลคอรายใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะได้รับผลประโยชน์จากการที่ตัวราคาของ MEG เนี่ยลดต่ำลง So that finishes all the questions. Anything from floor? Most welcome. Many good questions came in. Yes, please. Any mic, please?
Yes, sorry. ขอถามว่าในอนาคตนะครับอัตราส่วนของกำไรที่มาจากธุรกิจรีไซเคิลในอีก 5-10 ปีจะเป็นยังไงบ้างครับ In the future what's the portion of the profit from recycle business on overall I think it will progressively go up. We are still doing a very small quantity. If you go to the recycling slide, we will go eventually to 800,000 by 2020. So it will be 10 to 12% of the integrated business. And recycling creates very good profit because what we are doing, where we can get the bales, where good technologies we can have. Today, world's 55% PET is recycled. Actually, I will encourage you to visit Nakhon Pathom if you have time, sometime, to see the site and how much important it is, you know. ค่ะก็ในอนาคตมันก็จะต้องมีการเพิ่มขึ้นสัดส่วนก็จะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างที่จะเห็นเนี่ยเรามองปี 2023 ของเราเนี่ยมี capacity เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 800,000 ตันนะคะหรือประมาณ 10-12% ของ integrated PET โดยรวมนะคะก็ถ้ามีเวลาก็ไปลองชมแผนรีไซเคิลของเราที่นครปฐมได้ค่ะขออีกคำถามนึงนะครับ คือบริษัทมีแผนที่จะนำ Product ตัวอื่นที่นอกจาก PET มารีไซเคิลไหมครับ Do you have any plan to recycle other products other than PET? No, we are not thinking. It is difficult also to reconcile. Particularly polystyrene is a big problem. Polystyrene, as you can see, is not easy to recycle. Even polyethylene is difficult to recycle. So our focus will be on our core business, which is PET, and prove that PET is a much better polymer than other polymers. ค่ะก็คือยังไม่มีนะคะก็อย่างที่เห็นว่าตัวผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นเนี่ยมันไม่ได้ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดมันไม่ได้สามารถนำมารีไซเคิลได้ง่ายๆนะคะอย่างเช่นตัวโพลีสไตรีนเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันเอามารีไซเคิลยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของเราน่าจะมุ่งเน้นไปยังตัวคอธุรกิจที่เป็นตัวคอบิสเนสของเราก็คือตัว PET นะคะก็พยายามจะรีไซเคิลมันแล้วก็พยายามจะแสดงให้เห็นว่าตัว PET เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถรีไซเคิลได้ขอบคุณครับ วันนี้ Any more questions? Thank you very much for attending the third quarter and some very, very good questions, and look forward to see you after 3 months. Yeah, thank you.